Hallelujah. Nan dam maw? Zarhte zan zan runnak tiang lam kan hruaitu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat ko seh. Zan khat nu zan khat a hlei in nun thlennak kong kan cawn cuahmah i nun a kan thlenter lotu pali kan zoh i cun kan nun biatak tein a kan thlentertu pali kan zoh ṭhan. Cu lakah nun thlennak tak cu pakhatnak lungthlennak in ai thawk. Cun pahnihnak cu Jesuh Khrih thawng in si. Thiang Thlarau thawng in si, amah Pathian thawng in si. Cun pathumnak cu Pathian bia thawng in si. Pathian bia cu thlarau rawl a si i Pathian bia cu thlaici a si. Cucaah kan tuh ning tein kan zun ṭhan te lai. Zahan kan cawnmi pawl. Cun palinak cu kaltak a herhmi pawl khi kaltak taktak hnu lawnglawng ah nun thlennak taktak ah Bawipa nih a kan tinhpiakmi nun ah phan te lai. Na lung chungah Bawipa dawtnak na theih ko, cun na piangthar cang le biatak zong zeimalo zan na hngalh ve, na hngalhmi um ko. Sihmanhsehlaw Pathian duh lomi na tuah tawnmi thil a ngan pek ah a hme pek ah hin na kaltak taktak lo ahcun na nun ah Pathian tinhpiakmi nun a phan lai lo. Mah caah a biapimi tampi lakah Bawipa duh lomi kaltak hi a biapi taktakmi pakhat a si ve timi cu lakah a ruah na von thei sual lai lo caah khin Pupu Linlin te kan chim ahcun na caan hmang ning pawl hi phone na zoh tuk si ahcun ma cu phone nih hin na nunnak hi Pathian he an hlatter te lai. Cu ve bantuk thil dang tampi a um rih. Mah caah Pathian duh lomi kaltak a herhmi a tak tein na kaltak lawnglawng ah na nun biatak te ai thlen lai. Sile zanchiar cu nun thlennak kong kan zoh i cun kan rel lengmang i ka von ka chim i nan theih pengmi cu kan lu a simi Khrih lei ah Jesuh Khrih lawh ding ah le cun Khrih lungput neih ding ah ti cu zanchiar deuh dengmang in ka chim pah ko nan theih peng ko si ahcun Jesuh Khrih lawh ding ah le cu Khrih lungput lawh ding ah a zei bik zei bantuk khi dah Jesuh Khrih a nun cu a si timi fiang tein tampi ummi lakah pasarih tu zan ah kan chuahpi lai i a ṭial zong kan ṭial piak ko tlamtling ma ka nau von a hram thawk in vun lo ko si. Khrih nunning le Khrih lungput kan cawn ṭi lai. Zei khi dah zei bantuk Khrih nun lawh ding ah Pathian nih a kan duhpiak timi cu kan theih cang. Khrih lungput neih ding ah Pathian in a kan duhsak piak cang. Cu bantuk nun si ding in nun i thleng seh ti cu kan theih cang cu zong cu. Siahcun a zei theng dah zei bantuk khi dah Jesuh Khrih lungput a si i Jesuh nih a rak nunning cang si timi tampi na theih ciami zong a um ko lai ti ka zumh ko. Cun a ruat awk na von theih lo i zei kan ti la na daithlam sual in na hngalh lomi zong hi a um khawh men. Ma cu kong cu tu zan ah kan zoh ṭi lai i amah Jesuh Khrih nun zong zoh pah ah kanmah le kanmah zong cu kan hoi zoh lai cu maw. Cucaah kan number one pakhatnak cu Jesuh cu aho ka si timi fiang tein ai theih amah tein aho ka si timi fiang te ai theih cu ve bantuk in nangmah le keimah zong okay nangmah le nangmah hi fiang tein aho ka si ti nai hngalh maw? Kei ka chimmi cu kei cu pate ka si ko timi hi ka kha ka kan kan chimmi si lo maw? Hi vawlei cung i Pathian in an sermi le na nun hnawh ṭhenmi zei bantuk minung dah ka si timi nangmah tein fiang tein na thei maw? Mi cheukhat cu an hawikom zumlotu a kom si le zumlotu bantukin hawi le kom ning bantukin hawikom nin zudawr kan kal lai ti le a hoi zulh ve ko hawikom nin shopping kan kal lai ti le a hoi shopping ve ko hawi le kom pawl i nunning bantukin dakaw zulh i a nunmi Khrihfa kan tor mah le mah ho si timi ai fial lomi cu bantuk minung cu an vai vuan peng ko thlarau lei ah tinhmi ngeih huaha lo. Mah caah nangmah le nangmah ahodah ka si timi nai fiang taktak. taktak maw timi pakhatnak zeiruangah Jesuh cu amah le amah ho rak a si ti fiang tein a theih. Bible vun rel usih law Jesuh nih amah le amah theihnak pawl ah Johan thawngṭha paruk 35 ah pakhatnak nunnak changreu cu keimah hi ka si ti Jesuh nih amah le amah hi ho ka si timi ai theihnak maw kei nih cun ka ṭial ciami a si cang caah kan hngak tuk lai lo a rak ṭial duhmi nan si si ahcun hoi ṭial thluahmah lo Bible caang pawl kha cun tlawmpal caan kal zei ka ti lai caan save nak ding caah khin a herhnak zawn te langhter ka duhnak zawn te lawng kha ka hei ṭial i cucaah khan kan rel pah lai kan zoh pah lai i na von ṭial pah lai cu caan kal ning kha tlawmpal van save deuh lai cun kan project ai kan ṭial powerpoint ka ṭial piak a dang chim ka duhmi um ka chungah Pathian in rianṭuan tharmi um si ahcun whiteboard ah kan ṭial piak ṭhan te lai a donghnak lei hrawng ahcun mi kong he pehtlai in a dang pawl kha ka whiteboard tu kan ṭial piak te lai maw von ṭial pah law von ngai piak dingah sawm kan duh i Jesuh nih amah le amah hodah a si timi fiang tein a chimnak tampi lak i hmun sarih ah khin ka vun chuahpi. Pakhatnak ah Johan thawngṭha a ngan paruk relnak 35 ah nunnak changreu cu keimah hi ka si a ti. Pahnihnak ah Johan pariat 12 ah hin kei cu vawlei ceunak ka si ti. Cun pathumnak Johan pahra 11 tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pali Johan 11 25 keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Panganak Johan 14:6 keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Paruknak Johan 15 pakhat ah mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si ti. Pasarih donghnak bik cu Luke 22:70 ah kei cu Pathian fa ka si ti. Jesuh nih amah le amah hodah ka si ti fiang tein a thei. U le nau, nang teh na chunglei in Pathian fa na sinak le ahodah ka si timi taktak maw? Nangmah tein ahodah ka si? Hi vawlei cungah zei ruang ah dah ka nun hnawhchanmi a si? Pathian in zei caah dah a ka sermi a si i rianṭuan tangka hmuh inn man te hoi pek pah dummi te cawk pah zanlei phan ah ṭin ṭhan thaizing tho ṭuan ei i tho ṭuan ei i tho nikhat nu nikhat titmi zong nei lo ruahchanmi zong nei lo mi nih tuah tuah ve mi nih zoh ah zoh ve mi nih chim ah chim ve khate khan a ni sin a zar a zar in a thla a thla in a kum atu hi kum zeizat dah na nun cang Thiang Thlarau nih fimnak in pek hram ko seh. Bawipa nih cu bantuk in lawki mi vawlei mi bantuk in mah le mah hodah si tiin i fian huaha loin nun sawhsawh ding in nun dingah a kan duh piak lo. Cucu mivaivuan pawl nun a si, lawki mi pawl nun an si cu. Cucaah lawki mi pawl hi nan thei ko annih cu ruahchannak an nei lo a hleice zungzal ca ruahchannak an nei lo hmailei ca ruahchannak an nei lem lo an i ruahchanmi cu rian ṭha kan ṭuan ahcun tangka kan hmuh lai i tangka kan nei ahcun kan duhduh kan cawk khawh lai i kan duhduh kan hman khawh lai tangka ca bak i nun hnawhmi lawki mi pawl cu an si cu Pathian in tangka ca lawng i nun ding ah an sermi a si bak lo. Thiang Thlarau nih fiannak in pek chinchin seh. Cucu na fian lo ahcun aho ka si ti nangmah te nai fian lo ahcun na tinhmi le na ruahchanmi le na nunhnawhchanmi hi lawki mi bantuk tangka caah a si sual te lai. Minung tam tak minung ti ahcun a kau tuk sual lai. Kanmah Laimi ti ko seh. Ting sarih ting riat hrawnghrang Laimi mi hi zat te kutdong khiah rel khawhmi maybe dihlak kan rel mi paoh kan rel ting hling kha hrawnghrang kan si lai. Cu hrawnghrang hi mi minung kan dihlak mi mi tlawmte mi chung ihsin a tam u cu ahodah ka si timi amah le amah i fiang huaha loin Malaysia hlei lo, Laitlang hlei lo, ramthumnak hlei lo, an phannak cio ah hin lawki mi nun in an nun i an nun hnawhchanmi cu rian ca le tangka ca lawng ah khan an nun cang. A paam khawh ning le nunnak sullam a nganh ning mu. Cucaah cu bantuk minung bantuk si ding ah Bawipa in a ka duhsak piak lo, nang zong an duhsak piak lo caah hin a bia in a kan cawnpiaknak si. Thiang Thlarau nih fimnak kan pek chinchin ko seh. Kan nungzan kan rel cang. A thlarau nih cun zeizong vialte a kan cawnpiak a ti. Cucaah a kan cawnpiakmi cu biatak lawngte a si a ti. Nihin ah na nunnak na sining taktak zei bantuk si awk dah na si timi a zei lei ah dah zeitin na nun nai thlen awk a si timi Khrih lungput cu zeidah a si Jesuh Khrih lawh timi cu zeidah a si timi tuzan ah na fian lai i nangmah le nangmah na sining kha ṭha tein na nunning kha i ruat ṭhan law cuticun Pathian bia le na sining cuai na von thlai tikah na nunning hi a si deuh vak lo si ahcun zani na caah nun thlennak le nun i sersiamnak ah si hram ko seh. Hallelujah! Atu ka chimmi bia hi a hlei in cun dawtnak a thei cia deuhmi a piangthar cia deuhmi si men lai anmah caah mu. Zeiruangah tiah cun a piangthar rih lomi hna nih cun cu bantuk minung hna caah cun chim len zong hi pawl san a tlai tuk lo. Kawl holh in cun sewin sa lem ti lo cu. Mah caah tuzan ihsin thawk in aho dah ka si timi mah le mah i fian cio hna usih. Lawki mi na si lo, rian ca i sermi na si lo, tangka ca bak i nun hnawh ding ah khan Bawipa nih an sermi si lo. Tise duhnak zulh i nung ding ah Bawipa nih an sermi a si lo. Nang cu cungnung bik Pathian fapa, lianngan bik Pathian fapa, sunparnak hrawm ding i rocotu ding Pathian fa na si. Hallelujah! Siangpahrang fa kan si. Amin thang ko seh. Sama salo? Na pawng ummi ka ma chim mi sawsawh ka si lo, siangpahrang fa ka si van ti ta. Hodah kan si? Hodah kan si? Siahcun na nunning hi siangpahrang fa nunning hi a lo ma? A lo ma? Ha? Zo atu ah mirum fa pawl vawlei holh in chim ahcun president pawl tamara maw mirum fa le le zei huaha si lomi mi ciangkuang lo fa le an nunning ai dang ko lai cu. President fale pawl cu siangpahrang fale pawl mirum fale pawl cu ningcang te fel tein an nun nai ṭha tein duhnung um tein an nun cu leng zong in an chuak tuk lo kan ti lai cu maw ai dang ti bia kha si. Cucaah siangpahrang fa na si ka si ti nai fiang ahcun siangpahrang fa bantukin nun ve cang hna u sih. Hallelujah! Sihmanhsehlaw.